Nyob zoo hnub tshiab cov me phooj ywg, hnub no yog hnub tim 22 lub 12 hli ntuj xyoo 2021 lawm nawb. Hnub no es tus kab mob loj li loj ces peb cov uas tub zov kab zov kev thiab cov coj noj coj ua nyob lub zej lub zos ces rov qab tuaj zov kev dua nawb, tsis pub laj mej pej xeem tawm mus mus los los li lawm. Tu siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg, niaj hnub tuaj zaum lub roob no zov txoj kev no thiab nyob ntawm no xwb. Tu siab tshaj plaws nawb, hnub no rov qab tag kis no sawv ntxov xwb, twb rov qab mob peb tug ntxiv na, peb lub zos twb rov qab mob peb tug ntxiv lawm. Zaum no peb lub zos twb yog muaj li uas 62 leeg lawm na, kis tus kab mob COVID-19 lawm. Yav tag los es tej kev no koj twb ntshai mus nyob hauv plawv tsam seb muaj koj phoom, ntshai tsam seb muaj koj nrau. Zaum no es nyob tas li no ntuj los twb tsis muaj ib lub seb tuaj hlo li nawb, kev du lug li no xwb. Tuaj nyob ib tag kis mus txog rau tav su no es twb tsis muaj ib lub tsheb cav los yog ib tug Hmoob dhau kev hlo li lawm. Tu siab tshaj plaws, hnub no ntxiv peb tug ntxiv thiab kuj tsis paub hais tias lawv twb tsis tau tuaj kuaj thiab. Yog lawv kuaj tseem ntxiv tsawg tus ntxiv thiab na, tag kis lawv mam li los kuaj. Los yog ib chim saum no saib lawv puas los kuaj na, lawv yuav los kuaj seb yuav muaj tsawg leej ntxiv thiab. Nyob tib leeg zov txoj kev no xwb ces ntshai ntshai kawg li. Tiam sis yog lub luag hauj lwm nyob rau ntawm cov nom cov tswv lawv tsis pub yus mus nkaum rau qhov twg, ces yus yuav tau nqes tes li no lawm. Tuaj nyob tiv thaiv kab mob li no mas ntshai tshaj plaws cov phooj ywg. Thov sawv daws foom koob hmoov thiab pab txhawb nqa kom kuv tsis txhob ntsib es zoo tshaj plaws nrog cov phooj ywg sawv daws xwb os nawb. Ces kuv yuav mus tuaj pem txoj kev pem no tso ib teg nyob rau nram lub zej lub zos rau sawv daws saib nawb, tso tsis tag. Tab sis lub sij hawm no ces nyuaj siab kawg nkaus li lawm. Tsis paub yuav hais li cas, qaib npau quaj ntsuag qees, me dev tej khiav zom pes zaws lawm thiab xwb, tiam sis lub zej lub zos ntsiag twb to lawm na. Lub zej lub zos coob coob npaum li no, muaj yog 138 na peb lub zos no na. Tiam sis tam sim no ntsiag twb to zoo nkaus li tsis muaj ib tug tib neeg hlo li lawm. Tu siab tiag tiag li cov phooj ywg, chim tshaj plaws li. Tsis paub hais los twg li nawb. Thaum kuv tso tas li no los tau muaj peb plaub nas this no lawm, tiam sis yeej tsis pom ib tug tib neeg los tsam ib lub tsheb tawm qhov twg hlo li nawb. Tseem ntsiag twb to xwb. Qaib ces quaj zom zaws, npua ces quaj zom zaws thiab xwb. Tu siab kawg kiag li os cov phooj ywg, cas yav tag los es hais tias luag tej xwb, cas hnub no yuav txog kiag yus zej yus zos lawm, txaus ntshai tshaj plaws li. Hais tias nawb, cov tej neeg mus kab mob no ces kuj tsis tau muaj ib tug uas yuav mus ntsib teeb meem los yog ntsib kev khom sij uas txaus txaus ntshai thiab. Tiam sis kuj tau mus nyob rau tsev uas nyob laj tias mus kaib li es nom tswv cov me tub dov taw thiab nais maum lawv ho saib xyuas es lawv ho kho lawm nawb. Kuj tsis paub tias ntev hnub ntev hmo mus seb ho yuav zoo li cas, xyov tsis paub li cas li lub ne. Tav no ntuj na, ntev li no los yeej tsis muaj ib lub tsheb khiav qhov txoj kev no, txoj kev no ib txoj kev uas saib coob tshaj plaws na. Coob yuav luag npaum nkaus li xav nws mus rau Vees Cas thiab na, tab sis nws yeej tsis muaj ib tug tib neeg coj tsheb khiav hlo li nawb. Ces ntshe qav kaws mus mus los qav kaws yuav rov qab los quj qav kaws lub qhov taub ntawm no nawb, yuav rov qab los zaum ntawm no, zaum ntawm lub roob no nawb. Yuav los nyob qhov chaw no, rov qab nyob qhov chaw no es zov kev tsis pub cov me laj mej pej xeem leej twg tawm mus mus los los li nawb. Yuav tau nyob twj ywm ntawm no zov kab zov kev tsis pub ib tug tib neeg twg mus hlo li. Yog hais tias laj mej pej xeem es tseem ho taug txoj kev txoj kev no mus los los tsis ntoo ntaub npog qhov ncauj thiab tsis yuav li nom tswv hais ces yus yuav raug, yog tus uas raug cem ua ntej thiab nawb. Yeej vim yus yog tus hais los yus tsis hais ces yus thiaj li yuav raug cem no nawb cov phooj ywg. Es yog li kuv los zaum, rov qab los zaum ntawm no nawb, zaum nyob rau qhov no nawb, nyob lub chaw qub no. Lam nyob no xwb nawb, nyob nyob tau ob peb hnub no ntshai kawg kiag li. Cov kwv tij neej tsa tuaj tuaj ne, tib co uas tuaj kuaj kab mob tuaj ib zaug twb tsis muaj ib zaug uas yuav tsis mob kiag. Yim no na, yim no koj qhov rooj tag no, yim no tus tub mob na. Tus tub ces tag kis no qhov mus kuaj ces twb muaj kab mob nyob hauv lub cev na. Tseem coj mus rau tim tsev tshuaj lawm. Ces zaum no lawv kaw qhov rooj tag li na. Xyov hais tias zoo li cas ntxiv thiab. Peb ces peb tuaj nyob no ces ntshai mus vaj mus tsev, ntshai mus tsam mus nrog poj niam me nyuam nyob xwb ces tuaj nyob nyob tuaj tiab sub los yog tuaj niaj hnub tuaj ua hauj lwm rau cov kab mob nkaus xwb ces ntshai mus tsev thiab ces tau lawv yim Hmoob no na, tau yim Hmoob no peb mus yuav mij yuav qe tej coj los noj nkaus xwb, cam toj siab nkaus xwb es xyov tias lawv kaw qhov rooj lawm thiab lawv tsis pub mus yuav hauv lawm thiab. Yog no peb yuav mus lob qhov twg los ua noj ncauj xwb nawb. Koj tsis noj tiag lub plab tsis tsau los ntshai tsam ib yus tiv thaiv tsis tau thiab. Yus ho yuav noj kom tsau los twb tsis muaj dab tsi noj kiag. Yog tias txhob muaj tus kab mob ces tseem hu kom laj mej pej xeem nrhiav zaub nrhiav mov tuaj peb noj ho. Yog no tsis muaj lawm thiab ces kab mob tiv thaiv tag ces tsis pub lawv tawm thiab ces ntshe kawg yuav lam noj mij ua tshav ua hmo hnub puav seb zoo li cas xwb nawb. Es kuv lam thaij li no rau peb saib xwb, seb tag kis mus seb muaj li cas no kuv mam hais rau sawv daws paub dua. Nyob zoo sawv daws.